Selamat datang di channel kami. Solusi pengobatan herbal alami mengatasi batuk berdahak tak kunjung sembuh. Di sini kami akan menjelaskan tentang keluhan penyakit batuk berdahak yang lama tidak sembuh. Sering batuk berdahak. Tapi batuknya tuh sering kambuh pas malam atau pas kena dingin. Padahal di siang harinya tidak pernah batuk-batuk. Batuk yang Anda alami terutama pada malam hari dan jika terkena udara dingin merupakan suatu batuk alergi. Batuk alergi adalah reaksi sistem kekebalan tubuh yang berlebihan. Batuk alergi umumnya terjadi pada malam hari karena pada malam hari posisi tubuh kita akan berbaring sehingga lendir akan menumpuk di saluran tenggorokan dan membuat batuk. Udara yang dingin pun membuh. Resiko lain yang dapat menjadi penyebab dari gejala yang Anda alami, antara lain asma, rinitis, alergi ispa, infeksi saluran pernapasan akut, merokok. Hal yang dapat Anda lakukan di rumah untuk saat ini antara lain, istirahat yang cukup-cukupi kebutuhan gizi dan cairan minum herbal yang mampu meningkatkan imunitas dan memiliki kandungan antibiotik dan anti alergi. Hindari polusi udara seperti rokok. Hindari Lalu bagaimana tekena cara udara mengatasi dingin keluhan secara seperti di langsung atas? di depan kipas angin atau Tidak terkena perlu udara khawatir, AC. di sini Tidur kami dengan akan posisi kepala merekomendasikan yang lebih pengobatan tinggi herbal dari badan. terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika satu atau dua orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipecha Denature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipecha Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ispa. Khasiat Detopar Pipecha Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.